tumau pea, ou te alofa. Natural Samoa water, the taste of nature. Tama o tama ma o latou aiga. E faapea foi ia le usoga Puleono i Salafai, Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, ia Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faapea foi ona matou faatulou atu i le tapuaiga mau Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma le Masiofo. Ia, e faapea foi le afifio o Fono o Sui, o Sui o le Fono o Sui Tofia, ia, e faapea foi ia le paia o le Tafatolu Faatauagai o le Malo Tutoatasi o Samoa i le afio o le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta, i le afio o le Sui Palemia, ia, e faapea foi ia le afio o le Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga Mamalu o Samoa, faapea foi le afio o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ae le faagaloina afio i si ona vao i le tapuaiga i taitai o Ekalesia Kerisiano i Samoa, e faise foi o le nofo a faafeagaiga o e o lo o tuitui i le lagi ma tapuaia faiva o si o tatou atunuu e ala i le nonomanu talosaga ina ia manuia si o tatou atunuu ma lona Malo Tutoatasi. Faatalofa atu foi i le tapuaiga tupu mai e Samoa o lo o e papaaao i atunuu e mamao, maua mai lenei faasalalauga o le aso Tofi lenei, o le aso 28 o Me 2026, tuuina atu ai lenei faasalalauga tuusao mai i le Maota o le Malo i Matagela 2, ina ia logologo puialii si o tatou atunuu i le polokalame ua faataoto ma ua faamautu ma ua faamaonia e le Afioga i le Taitaifono tapenaga uma o le Tutoatasi i lenei tausaga, le Afioga i le Taitai o le Malo, le Alii Palemia, e faapea foi le Komiti, ia ma ua maea foi ona soa le pule ma faamaonia e le paia o le tatou Kapeneta i lenei vaiaso. Ma e fiafia foi e toe faatalofa atu ai si o tatou atunuu, ua matou avea ai matou ma sui o le Komiti o Tapenaga o le tausaga o le faamanatuina o le 64 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi i le tausaga nei. O au nei, ia, o Agafili Loutuagavale, o lo o afio atu ai le Afioga ia Afamasaga Leiataua, ia, Samuelu, o le Sui Komesina o Leoleo ma Falepuipui, e faapea foi lou tu taumatau e afio atu le Afioga i le Laau na Fausia Tanuvasa o le Komesina, ia, o le Pulega o Tinei Mu, e faapea foi ma faalavelave faafuasei i si o tatou atunuu, fai ai ma sui o le Afioga i le Taitaifono, le Alii Palemia, aemaise o le Komiti, e le ava ma le faaaloalo matou te faailoa aloaia atu ai le polokalame lenei mo le faamanatuina o le tutoatasi o le atunuu i lona 64 tausaga i le tausaga nei. Ma e muamua atu sa matou folasaga i le faafofoga mai o le paia maualuga o si o tatou atunuu, o le aso Faraile, aso 29 o Me, o le aso a taeao lea i le 7:30 i le taeao, o le a amatalia ai ia le uluai polokalame o le faamanatuina o le Tutoatasi i lenei tausaga. Ma o le polokalame lea o le sauniga aloaia faapitoa e tatala ai taamilosaga uma o taaloga eseese o lo o faatino i le atunuu, o taaloga ua lautogia mo le faamanatuina o le 64 tausaga o si o tatou Malo Tutoatasi. Ma o le Afioga i le Minisita ia Pauga Talalelei Pauga, ia, o ia o lo o fitoitonu ma le faafoeina o taaloga eseese uma i le atunuu. Masalo o se taimi foi ona afe lea i ai o sa matou tala o taaloga faaagatama o le kirikiti, ia, po ua lua nei pe tolu vaiaso o faagaoioi ma ua oo ia i sailiga saupini i lenei vaiaso ma le vaiaso fou. Ia e faapea foi le tele o isi taaloga, taaloga lakapi, faaagatama i le tai, se taimi foi saunoa ai le Sui Komesina, ma le tele o taaloga e tatala aloaia la i le sauniga lea faale-Malo taeao i luma maota o le Fale o le Malo i le afa o le 8. E foi la a savavali ai ia au taaalo, saunoa ai foi ia le tatou Malo i le toe faatauaina, aemaise lava le faafofoga mai a le atunuu, toe lalagaina o faaagatama Samoa, pei o kirikiti faa-Samoa, e faapea foi i tuuga paopao, ia aemaise lava ia tatou tuuga fautasi, ia i se taimi mulimuli ane o le a faailoa atu ia lona taimi. O le Aso Toonai aso 30 o Me i le ta o le 8 i le taeao, ia o le a faatino ai loa taalolo, taalolo i le malae i Tiafau i Mulinuu mo le tatalaina o Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. O taalolo la ua faatulaga e 12 ia taalolo mai itumalo eseese, e 6 mai Salafai, e faapena foi le 6 mai i Upolu nei, ua faatulaga uma, ia aua lava le tatalaina aloaia o Ofisa o le tatou Fono Aoao Faitulafono. Ia e faapea foi le malu po o le Maota o le a toa i ai ia Taitai o le Malo, aemaise foi o sui usufono o le Maota mo galuega eseese, ia aemaise o galuega faagasolo o le Fono pe a tauaofia. Polokalame la lena i le ta o le 8 i le taeao, ma e manatu e pe oo lava i se taimi o le uli ua maea uma ia tatou taalolo ia mo le umusaina o Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. O le Aso Sa aso 31 o Me i le ta o le 5 i le afiafi i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, o le a amatalia ai le sauniga faafetai, sauniga e faafetaia ai le Atua i lana puipuiga mamana ia Samoa, ia aemaise o lona alofa tunoa o lo o apepeleina ai pea si o tatou atunuu, o lenei ua 64 tausaga o lo tatou Malo Tutoatasi. O le sauniga lotu faafetai o le a faatinoina i le Maota o le EFKS o Tupulaga, Tupulaga o le EFKS, ia o lo o i Mulinuu. Ma e taitaia le sauniga ia e lana afioga i le Archiepiscopo Mosese Vitolia Tui o le Taitai o le Ekalesia Katoliko i Samoa. A maea le sauniga lotu ona sosoo ai lava lea ma tatou pesepesega faaleagaga. Ma o le agaga atoa i le faafofoga mai o si o tatou atunuu i lenei polokalame, o le viiga e ave i le Atua, o le faafetai ma le faamanu ma le faaneetaga a Samoa ua tatou aulia fiafia lo tatou tutoatasi i lenei tausaga. Ma e ono ia kolisi faafaifeau, e 5 kolisi faafaifeau ua lautogia mo lea faamoemoe pe a maea le sauniga i le afiafi lava lea i le maota lava o Tupulaga a le EFKS i Sogi. Kolisi faafaifeau i Malua, o le kolisi faafaifeau i Piula, o le kolisi faafaifeau i Moamoa, faapea foi le kolisi faafaifeau o Nasareta i Ululoloa, o le kolisi faafaifeau ia Faapotopotoga a le Atua po o le Assembly of God ia i Samoa nei. O lo o i ai foi la ma le aufaipese lona ono, ia o le a pesepese ai foi le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia e aso, o aso gata ai po o le Ekalesia Mamona ia i lea afiafi. Ona po ai lea o le po o le Aso Sa e le faafofoga mai e si o tatou atunuu. O le taeao o le Aso Gafua, aso muamua o Iuni 2026 i le ta o le 4 i le vaveao, o le a faatulaga ai loa tatou solo faaaloalo o tatou savali. Ma o le taimi muamua lenei faafofoga mai foi i si o tatou atunuu, o lea o le a toe amata atu ai tatou solo i Malaefatu. Ia, i le nofoaga foi lea e i ai le tatou maketi fou i Savalalo, ia o i ina i le paka la lena i ina i le faafesagai ma le Tanoa Hotel, o i ina o le a amata ai ona faatulaga atu ai tatou solo ia i le ta o le 4 i le Aso Gafua. Ia ma agai atu ai loa i tai, ia, i le malae o Tifau i le taeao lava lea. O le toe 5 i le ta o le 5 po o le 4:50 le taeao, ia o le a afifio ai loa tatou valaaulia. Tele valaaulia eseese o le a faapena ona auai pe autovaa foi i le tatou faamoemoe i le tausaga lenei, e aofia ai ia le Faaao o Toelau po o le Ulu o Toelau, e aofia ai foi le Faaao o le Iunivesite o le Pasefika, o le Afioga i le Kovana Lutena o le Malo o Tutuila ma Manua, e faapena foi le Afioga i le Peresetene o le Senate o Amerika Samoa, o le Afioga i le Fofoga Fetalai o Amerika Samoa, e faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Malo o Fiti, ua faapena foi ona mafai ona auai mai tatou nutimea faatasi i lenei tausaga. O le afioga ia Vavasa Manaia Winston Peters, o le afioga i le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila, faapea foi le afioga i le Palemia o Tonga, lana afioga ia Honourable Lord Fakafanua, ia ma lona faletua, ia faapea foi ia le afioga i le Tamaitai Kovana o le Malo o Ausetalia, Her Excellency the Honourable Sam Mostyn, ia e faapea foi ma lona alii. Taunuu le afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le ta o le 6 i le taeao, ia ona amata loa lea o le taina o le tagavai o lo tatou Malo Tutoatasi ma asiasia ai le tulai faaaloalo. Ia ona amata aloaia loa lea o le tatou polokalame i le taeao lea. E i ai le fuafuaga i le faafofoga mai si o tatou atunuu e maea uma ia savali faaaloalo e faatulaga uma i le malae ma faagaoioi i le po o le toe kuata i le 9. Ia, e i ai le faamoemoe faapena e aumai e le Atua le lagilelei e faaauau ai ma faatino, ona amata loa lea o le sauniga mo le tatalaina o Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono i le ta o le 9. O le ta la o le 9 lea e amata ai ia le tatalaina lea, le sauniga mo le tatalaina o Ofisa o le Fono. Sosoo ai ma le taumafataga i le ta o le 12, e talimau pea le si o tatou atunuu i le malae i Tiafau, o le a talisua ai i le ta o le 12, ia ona amata loa lea o tatou faafiafiaga faaleaganuu i le afa o le 1 i le aoauli o le Aso Gafua. Tatou faafiafiaga o se taimi saunoa i ai Susuga i le Laau na Fausia Tanuvasa, ia i faafiafiaga ua lautogia mo le Aso Gafua, faafiafiaga mo le Aso Lua, e faapea foi ma faafiafiaga mo le Aso Lulu, ia ona po ai lea o le po i le tatou faamanatuga i lenei tausaga. O le ta o le 4 i le afiafi i le aso lava lea i le Aso Gafua, ua faatulaga ai a tatou tuugavaa. Ia o se taimi saunoa i ai ia Afamasaga i a tatou fautasi, o le a tauva i le tuugavaa muamua i le Aso Gafua i le ta o le 4, ia ma le tuugavaa tuuga mulimuli o le ua faafuafua mo le Aso Lulu i le ta o le 7 i le taeao. O le ta o le 6 i le ta o le 10 i le afiafi o le Aso Gafua, o le a faagasolo uma ai loa tatou faafiafiaga sui fefeloi i luma o le Maota o le Malo po o le malu o lo o tuuina atu ai lenei faasalalauga, faafiafiaga eseese o faafiafiaga o pese o māuluulu, o sasa, o ailaoafi, ia e faapea foi ma i latou foi o le au faifaleaitu o si o tatou atunuu. O le aso Lua i le aso 2 o Iuni, faasologa o le tatou polokalame i le ta o le 7 e amata i le tuugapaopao i le taeao, ia ona sosoo loa lea ma le sauniga i le afa o le 8 i le tatalaina o le Maota o le Mau i Vaimoso, ma o le polokalame lea ia ua taoto ai i le Afioga i le Taitaifono o le Fono Faavae, ia aemaise o le itumalo o Faleata 1, ia o i latou o le a tagaloa tusi i le faamoemoe lea, ae auai le tatou Malo i le tatalaina o le fale fou. Masalo po ua silasila ae le atunuu e autovaa mai i Apia, ia ua matagofie le galuega a le afioaga o Vaimoso o lo o faagaoioi nei. O le ta o le 11 i le taeao, o le a amatalia ai le sauniga mo le tauaoina o pale ma teufugalaau mo tatou tuaa ua tofafa mai tiasa, ia sa o latou mua'i asaina le gasua o le taeao mo le tatou tutoatasi. Ma o i latou ia o le tatou sauniga lea o le a faatino i Mulinuu i le tatou malu o le a faagaoioi ma tapuvaetasi i ai tatou faafiafiaga ma polokalame uma o le fua. Ta la o le 11 e tauaoina ai pale ma teufugalaau mo o tatou tuaa, aemaise ia i latou o lo o lagomau i Tiafau i Mulinuu. Ta o le 12 i le aoauli o le aso Lua, o le a faatino ai le sauniga aloaia faale-Malo mo le tauaoina o faailoga taualoa a Samoa, Honours and Awards Ceremony, o le a faatino i le malae i Tiafau, ia, i le aso lava lea, ma e toa 33 i latou ua lautogia ma ua faamaonia, filifilia foi e le Malo e tauaoina i ai faailoga taualoa ia a Samoa e tusa ai ma ala o le Tulafono. O le ta o le 2 i le aoauli i le afiafi lava lea, o le a faagasolo ai faafiafiaga faaleaganuu ia mo i latou ua lautogia. Ia, e faaauau foi e tatou, e i ai le tatou koniseti tele lava mo le au pepese ma le au musika a Samoa ua filifilia i le ta o le 6 i le ta o le 10 i le afiafi lava lea i le aso Lua, ma o le a faatino i luma maota o le fale o le Malo. O le aso mulimuli le aso Lulu i le faafofoga mai i si o tatou atunuu, le aso 3 lea, o le ta o le 7 i le taeao, o le tuuga mulimuli la lea o fautasi. Ma e fautasi o lo o aloina i foe sipuni, o i latou na o le a tauvā i le tatou tuuga lea i le ta o le 7 i le taeao o le aso Lulu. Ta o le 9, o le a faatino ai le tatou solo a taavale teuteuina, ma e alu atu i nei i Malaefatu e faasolo atu i tai ma le nuu, faatasi ai ma le faalelega pepe a Falelalaga i le atunuu, tinā ma tamaitai, saoao ma augafaapae, ia e faapea foi faletua ma tausi, o i latou ia o le a faatino ai le polokalame lea i faalelega pepe, ia ma o lo o taitaia e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i le Afioga i le Minisita ia Moefaauouo. O le afa o le 10 i le taeao lava lea, ia o le a amata ai loa faafiafiaga faaleaganuu mulimuli. Pese faaleaganuu, masiva faaleaganuu, ia i le taeao lea i le afa o le 10, sosoo loa lea ma laugatogi o le tatou prize giving mo taaloga eseese ma faaagatama i le ta o le 12, ia ona sosoo loa lea ma tatou faaaloaloga faaleaganuu mo tatou malo faaaloalogia. Saunoa loa lea o le Afioga i le Taitai o le Malo, ia po o le Afioga foi i le Taitaifono o le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi o lenei tausaga, le Afioga i le Palemia, ia ona faaiu loa lea i le sauniga mo le tuuina ifo i lalo o le tagavai o si o tatou Malo Tutoatasi e taitaia e le Komesina ma le mamalu o le Malo. E faaauau pea tatou faafiafiaga suifilofiloi mai le 6 i le 10 i le afiafi i luma maota o le fale o le Malo i eleele fou nei, ae faaiu ia i le fiafia tele po o le Independence po ia, mo le auvalaulia mai le 6 i le afiafi i le ta o le 10 i le po. Le faafofoga mai o le paia o si o tatou atunuu, mai ona ao seia oo foi i oo atu i ona iu, o le atoaga lea ma le aotelega o le tatou polokalame ua faataoto e le Afioga i le Taitai o le Malo ma le tatou Komiti o Tapenaga i lenei tausaga. Ma o se taimi muamua foi lea e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, ua oo ai i le 3 aso. In fact, e amata atu ana taeao, lona uiga e 6 aso ia o le a fai ai le tatou polokalame atoa lea mo le tatou fua, e amata atu i le aso 29 i le aso 30, o le aso 31, ia seia paia le aso 3 o Iuni. Ia, ona i ai lea o le matou tala, ia lafo atu ia i le ia Leiataua ma Tanuvasa, ia, e saunoa i tulaga o tatou faaaloaloga, faafiafiaga aemaise o tatou tuugavaa, ia ona tatala loa lea o le avanoa i le paia o le tatou Ofisa Faasalalau. Ia, ua tatou toe faatalofa atu, piiama atu foi ma faaopoopo atu i le faatalofa na saunoa i ai le Afioga i le Sui Taitaifono, ia, o le Afioga foi i le Failautusi o le Kapeneta, Afioga ia Lafili. Ae o le tulaga i la tatou amata atu se faamatalaga i le tulaga i Savali, i le saunoa foi ia Agafili i le vaega ma le nofoaga o le a faamautu ma faamaopoopo i ai a tatou savali i le taeao po o le vaveao o le aso Gafua lea, le aso muamua. O le malae fatu i Sogi, ia i le nofoaga po o le paka e faafesagai ma le faletalimalo o le Tusitala, ia o i ina la faamautu uma i ai ia savali, aoga, faalapotopotoga uma, ia ona amata atu ai lea o le savali. O le agaga o le Malo, le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti, ia o le toe faafoi ia tatou savali nei mai le tausaga ua tuanai, lea sa amata atu lava i le eleele fou, ia agai atu ai lea i le malae i Tiafau, ia mo le amataina o sauniga aloaia. Ma Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo, ia faapea foi aoga, ia ma nisi lava o kamupani, sosaiete, o itumalo, o fea lava foi ia autaaalo o lo o fia savavali, ia e amata atu lava i Malaefatu i le ta o le 4 i le vaveao, ia amata atu ai lea o le savali. O lo o i ai foi le faamoemoe, ia tele lava o tausaga o lo o i ai foi ia fanau ma aoga latou o lo o i ai manaoga faapitoa ma le atoa le malosi o le tino, ia o lo o tuuavanoa lava i ai e muamua. Ia ae o le tatalo foi lea a le Komiti, ia i latou puleaoga, ia ma latou o lo o tuufaatasia savali nei aoga, ia vavevave atu i tai, ina ia mafai ona maua se avanoa e muamua ai, ia i tulaga i ia tatou savali nei. I le aso Gafua i tulaga i faafiafiaga, ia o le afa o le 1, afa o le 1 na ua fuafua e amata ai ia faafiafiaga. O le faafiafiaga muamua la, ia ua lautogia i ai le itumalo Falealili 1, o le latou pese faaleaganuu i le afa o le 1. O soo ai la ia lea ma le itumalo Palauli 3, o le siva mauluulu, ia soo atu ai ma le faafiafiaga faailipu a leoleo mai Toga. O lo o valaaulia foi le faailipu a le Malo Toga, o lo o silafia o lo o i ai nei ia le faaao o le Iunivesite, ia aemaise o le Palemia o le Malo Toga, ia ma le faaili. Ia o le faaili la Toga, sosoo loa laia lea ma le itumalo Sagaga 3, ia o le latou siva mauluulu. A maea le siva mauluulu a Sagaga 3, ia ona taualuga ai lea e Vaisigano 2 i le latou pese faaleaganuu. Ia ua saunoa se taimi saunoa ia le afioga i le Sui Komesina a Leiataua i le tulaga i tugavaa, a o faafiafiaga nei faaleaganuu i le aso muamua. I le 6 i le 10 i le afiafi o le nofoaga o lumafale o le Malo, ia o le a fai ai ia faafiafiaga sui fifiloi, i ai faleaitu, o faaaliga mauluulu, ia o faaaliga sasa, faaaliga ailaoafi, ia faapea foi ia pese sui fifiloi ia i latou taitoatasi. I le aso lua, o lo o fuafuaina foi o le 2 i le afiafi, ia ua amata ai foi ia tatou faafiafiaga faaleaganuu ia ma faaaliga savali aoga, Marching Girls. Le ala i ai e amata e Faasaleleaga numera 5 i le latou siva mauluulu, ia faapea foi le faaaliga faailipu nei e lua mai afioaga o Salailua i Savaii, ia faapea foi le faailipu mai le afioaga o Leauvaa. O le faaaliga savali sosoo ai ma le faaaliga savali aoga, o aoga la nei e ua lautogia foi i lenei tausaga, savali le aoga tulaga 2 tuufaatasi, Salailua, ia ma Gagaemalae i Taga i Savaii. Aoga tulaga 2 Sauano, savali e le aoga Safotulafai Savaii, le aoga tulaga 2 Nofoalii, o le savali foi o le aoga tulaga 2 tuufaatasi e Samalaeulu, Laumoli i Savaii, ia ona taualuga ai lea i le aoga savali le aoga tulaga 2 Salelesi, ia savali lava ia. A o faafiafiaga, ia o le taualuga faafiafiaga i le aso i le pese faaleaganuu a le Aiga i le Tai. Ia e faaauau foi ia ona soo ai lea ma le koneseti, koneseti lea tele lea e faia i luma maota ia o le Malo. I le aso Lulu i faafiafiaga, ia e amata ia faafiafiaga i le afa o le 10, faafiafiaga faaleaganuu ia na ua lautogia ai ia Vaimauga muamua, o le latou siva mauluulu, ia ona sosoo ai lea ma Gagaifomauga numera 3, ia po o le itumalo o le afioga i le tama o le atunuu po o le Taitaifono foi lea, ia i le pese faaleaganuu ma taualuga ai faafiafiaga faaleaganuu ia i la lea aso, le aso le aso Lulu lea, o le aso lona tolu lea o le tatou Tutoatasi. Ia o le tulaga lea ia tatou faafiafiaga, aemaise foi o savali ia faaaloalo, savali aoga, faalapotopotoga ma Matagaluega, e faapea foi ia sosaiete ia ma vaega taitoatasi o lo o fia auai, kalapu, ia o lo o i ai le avanoa, ae o le tatalo faamolemole, ia o lo o maua lava le avanoa e resitala mai ai ia Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia aua foi le silafia ma le faailo foi o le tulaga o i ai ia le sosaiete ma Faalapotopotoga o lo o savali. I tulaga foi la i faafiafiaga faaleaganuu, ia o le aso ananafi na asia mulimuli ai ma asia faaiu ai ia le tulaga i tapenaga o le matua manaia o nei tapenaga, manaia faafiafiaga, manaia tapenaga o pese faaleaganuu, afioaga ua lautogia ma itumalo, ia, o le tulaga lena ua taoto i ai ia le faatinoga o tatou faafiafiaga i pese ia ma siva faaleaganuu. Ia, o se fesoasoani atu lea ma se faailo foi lea i le tulaga o le polokalame mo le faamoemoe o se 64 tausaga o le tutoatasi o si tatou Malo. Ma le faaaloalo tele. Faafetai atu Tanu, ia saunoa. Lea taua, ia saunoa ia i tulaga o tatou tafaaga tauga i le tai, aemaise foi le puipuiga mo le agai mai o le atunuu. Ia, faafetai mo le avanoa. E masalo paia ma sa ma faiga o lenei foi feiloaiga, aemaise le faafofoga o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, mai lava i susuga i faafeagaiga seia oo i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu i nei ma atunuu mamao. Ia, o le a le oo i ai se faamatalaga. Ae o le a faapitoa se tala i le Komiti foi o lo o i ai foi le faamuamua a le matou Matagaluega e ala i le saogalemu, ia tuugavaa, ia ona faaiu atu foi lea o se fautuaga i le tatou faamoemoe. Ia mo le silafia o le saogalemu i le faamoemoe o lo o lava tapena ai le Matagaluega. Ia i le tilotilo i assessment, ni risk assessment ma ni threat level i ai. Ia, o lea e low lona uiga o lea e le o i ai se mea e faapopoleina ai le polokalame atoa. E le gata i tagata mai fafo, o le Malo ma Samoa atoa. O lona uiga o lo o saogalemu le tatou atunuu, e ui i mea ua outou faalogo ai mea ua tutupu. O lea e taumafai le galuega a tatou leoleo ma le fesoasoani a nisi o Matagaluega o lo o matou vaaia le saogalemu pei o le FESA, ina ia mautinoa o sologa lelei mea uma. Leai nisi e aafia i ni solitulafono a o fai le faamoemoe. Leai foi nisi e aafia le soifua pe manua, ae a i ai ni mea e tutupu, o la foi ua stand by le vaega a le FESA e offer atu le fesoasoani muamua i vaega o lo o tumutumu ai faamoemoe mai lava i le taeao seia paia le afiafi faamoemoe. Ia, o lona uiga o le faamaumauga ma le sailiga a leoleo i le latou tumau i ai, o lo o saogalemu tatou. Ia, ae o le fautuaga ia i le vaai ia faale-tagata, ia, e pei e lalafo lava le matou faamoemoe i le silasila a le Atua i le faatinoina foi o tatou galuega, ina ia maua le malosi i le aufaigaluega. Ae le o taofia foi tatou atunuu atoa. Ia vaavaai foi i se mea e ono mafai ona logo ai le matou ofisa mai le taimi lenei, taimi o la ua alu le faasologa, le polokalame. Ae leai se mea e faapopole ai. O le tatou atunuu o le atunuu o lo o tatalo i le Atua mo saogalemu o mea uma. O lo o i ai foi le Ekalesia eseese, le pulega mamalu a alii ma faipule, ma tatou uma, tatou te vaaia le tatou faamoemoe. Leai se mea tele na tupu i tausaga ua mavae i le tele o nei faamoemoe. Ae e lelei le tapena, a i ai ni mea e tutupu, ia a lea ua lava tapena. A o le saogalemu lava ia, o le tatalo, o le a tumutumu le atunuu i ia vaega o le taulaga e faatino so o se polokalame. O le fili foi ia ma le tagata solitulafono, ia e mix faatasi lava ma mea o lo o i ai tatou. O lona uiga, e i ai nai faamaumauga o case aafia, pei o le le iloa mai o meatotino i nofoaga ia. Ia e le gata i lea, o nisi mea laiti i luga o le taavale, fai si pisi o le auala, e i ai nai auala e poloka se taimi faalauiloa atu i luga o le tatou polokalame lea. Aemaise lava le aso muamua mo le sisiina o le kanavai, ina ia mautinoa o la e vave ona taunuu atu tatou malo mai fafo, tusa ai ma le taimi faatulagaina. E tatalo foi i le saogalemu o le auala, ina ia utagia le faatinoga o leoleo pe a faatonu atu e agai i le itu lea e paka ai po o fea lava se vaega, ina ia saogalemu. Ua uma foi ona fautua le Matagaluega ina ia fai lelei ia fuafuaga po o plan faataatitia, aua ai ne i i ai se feteenai pe confuse avetaavale ma le atunuu atoa. ina ia faigofie mea uma. So, o le tatalo lena, ina ia aumai le tou lagolago i luga o le auala i le pisi o tatou Malo, ia aemaise se mea ono tupu mai, tauleagaina ai tatou i luma o tatou Malo. A o i ai Malo ia, ia e omai foi tilotilo ma matamata. Ia, a o se fuafuaga ma se faamoemoe, o se fiafiaga lenei faamoemoe mo le atunuu atoa. Ia, se taimi ia toe faalautele atu nisi manatu o le Komiti nei. A ua sauni tatou, leai se mea e faapopoleina ai le tatou polokalame. O se avanoa e omai fiafia ai le tatou atunuu, mai saoloto, faatino lava le tiute a tatou, aua le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia, o le susuga foi ia Tanuvasa o lo o matou i totonu o le Komiti, o le soa Komiti o le Tuuga Fautasi. O lea ua faasilasila atu tulaga ia o le tuuga vaa. Ia, o lena ua manino atu lava i le polokalame lea e faauiloa atu, o le 4 i le afiafi o le Aso Gafua. Ia, o foe laau po o foe Samoa, ta le laau o le atunuu. Ia, le e alo i le itula e 4 ona e fuafua i le tai. E uiga matua manaia foi sia mea o mai e relax ai foi aiga ma. Ua uma ona fai le fono ma kapiteni o vaa uma. Mo le silafia, o vaa o lo o tausini o, ia o vaa i totonu o si o tatou atunuu. E 6 vaa e tausini o i le Aso Gafua. O le vaa o le Littorina, ia o lo o alo i le afioaga o Toamua. O le vaa o le telefoni o le Vainuu, ia o lo o alo i le afioaga o Manono, i le motu o Manono, ia mai Faleu. O le tolotolo o Tamauli, ia o lo o alo i Salafai i le afioaga o Salelologa. Ia o le Sheraton Maroon po o le Apia Maroon, ia o lo o alo i le afioaga o Apia. Ia o le malu o Samoa, ia o lo o alo i le Matagaluega o le FESA, ia ma le Matagaluega o Leoleo. Ia o lona uiga ua i ai lava i latou ma komiti e faapitoa ai le vaa lea. E leai tele se ma galuega o fai ai ma faiga o le komesiga o le FESA. La ua tofi i latou e o e faatino, a o lo o alo. O le vaa lea o le vaa a Don Bosco sa i ai le faamoemoe e le alo. Ia ua i ai le manatu e faaaoga e le matou Matagaluega ma le Matagaluega o le FESA e faalauiloa atu ai le matou galuega o lo o taumafai e fai, tetee atu i fualaau faasaina, say no to drugs. So o lena e tusi ai foi la le igoa lena, ina ia promote atu ai le mea lea e naunau ai matou, tafiesea fualaau faasaina e ala i le matou tutu faatasi o Matagaluega ia e lua. O le vaa mulimuli, o le tausala o le Vasaloloa, vaa mai Salua Manono. O vaa la ia lea ua uma foi ona fai le fono, e i ai foi Tulafono e alo i le foe Samoa i le Aso Gafua, e leai se foe sipuni e faatagaina ai. Ua uma ona faalauiloa foi i auvaa failoga. Ia, manaia failoga. O le mua o le foe Samoa e 50,000. E faasolosolo loa i lalo. A se taimi faalauiloa atu le polokalame atoa i price, ia la ua silafia e kapiteni. Sa i ai foi le fesoasoani a le Malo na ave i ai mo le faaleleia o vaa. Ia mea lea sa mua i le tuuga vaa, ia e i ai le manatu e lea faatoa toe tau faaolaola le tatou tuuga. Ae o se isi taleni sa tatou feola mai ai, e aoga e maopoopo ai nuu, e maopoopo ai tupulaga pe a tilotilo i mea ua tupu. Ia ua tuai ona toe faaulu mai se vaa fou, o lea ua tapunia i le masina ua talu ai. Ae a i ai nisi vaa e fuafua, ia lea foi e i ai isi polokalame i le lumanai. O le aso Lua e fai ai le tuuga paopao Samoa, Gofua Tasi. Ia, e faatino uma i Matautu, e amata mai i ia luma o le ava lea mai Vaa i totonu, e kini i o i le i o i luma o le faletalimalo o le Sheraton. Vaa paopao, ua uma foi ona resitala mai sauni mo le tuuga. A uma, ona soo lea o tuuga vaa taitasi a le Social Vaa Samoa e faauma ai, ae muamua lava ia le tuuga paopao. Ua uma foi ona i ai Tulafono, ua uma ona i ai faailoga, ua uma foi ona fono ma i latou ua faatoai mai vaa. O le tuuga i le aso Lulu, ia o le tuuga faaiu lea o le fautasi. Na o fautasi ua mafai ona i ai ni latou foe sipuni, ia i le itula e 7 i le taeao. Lea la e alu uma ai vaa ia, ia seivagana ai le vaa o le tausala o le vasaoloa e le o alo i le fuesipuni. Ia ma nisi o vaa e lua, e fia faamautu mai po ua maua ni latou fuesipuni, a o lea foi ua uma ona fai le seiga pepa o lane e tu ai vaa i le fuelaau, ia ma lane e tu ai ia vaa o le fuesipuni. Ua maea le fono ma le komiti fai le seiga pepa, lea la ua iloa e le vaa ia lana lane e tu ai. Ia, o le faasilasilaga i lenei itula o le matou faamoemoe a le Malo, e fia faalauiloa i tuuga vaa uma ia e lua, ua manatu le Komiti e le toe faatagaina se vaa e muamua i luga o vaa o le tuuga. Lona uiga, o le tuuga lea e alu i totonu i i vaa ia, a o vaa uma lava e autafa i i, i tua mai o vaa la e alu. O lo o i ai vaa leoleo, e 6 vaa e faaaoga e leoleo ma le fuimu, e latou te puipuia le tuuga. E oo foi i vaa leoleo, e le toe i ai se vaa e toe soona alu i luma sau i tua pei e pule lava ia. O lea foi e matau i tausaga ua mavae, toeitiiti lava tofu le aiga ia ma le vaa. Ia, e fiu le Komiti e taumafai e fai. O lea foi ua fautua le media a le Malo ma tatou uma, tatau ona i ai ni vaa official e logo ai le Komiti e taumafai e o uma ai tatou, ina ia laitiiti vaa e taumafai e o agai i luma, e ono afaina ai le tuuga, ina ia maua se tuuga e manaia i le matamata, maua se tuuga e lelei lona faafoeina. O uiga a faalogo mai foi vaa ia e masani ona o lava latou, ia, e tasi lava le faatagaga e avatu na o le Komiti. E ese ai ma vaa leoleo ia e o e puipui le tuuga vaa ma faamalosia Tulafono, e pe maua foi le 10 o vaa e o e taofi vaa ia e fiu e featu i ai, ina ia aua ne i faalavelave le tuuga. A faapea e te faalavelave a o faatino a matou galuega, ia o lona uiga e taofi lava lau vaa e te le au mea i i. Ae fai ai se tulaga i le suesuega a leoleo ma tulaga faapena i le faalavelave o le faatinoga o galuega a leoleo mo le saogalemu. Saogalemu o tagata o lo o aloa vaa, saogalemu ia ma tagata uma o lo o i ai. O lo o i ai tatou malo faalogia, lea ua uma ona sauni e le Komiti ia vaa faapitoa, malo ia, o malo mai fafo. Leva ona latou faalogo i le tuuga vaa. Ae a vaai atu la e le lelei le faatinoina ona o tatou lava le a le atunuu, ia ona lagona ai lea o le faanoanoa i le talaave. O le mea la lea le tatou atunuu faafofoga mai, a i ai se vaa e fia alu e ave i ai se latou aumatamata, logo le Komiti. A uma tatou feiloai ae tou usitaia Tulafono, ia e i ai foi le fetuutuunaiga a le Komiti e avatu ai le faatagaga. Ae ese ai ma le vaa e le logoa se Komiti, lea ua matou iloa uma vaa ia ua faatoai mai ma ave i ai le fautuaga, e le toe i ai ma se isi vaa e toe i luga i ina. Ina ia alu lelei le tuuga, o se tausaga lenei e le tele vaa, e 6, lona uiga e sili ona faigofie ona control le tuuga. O lo o i ai uma lava mea uma, camera, drone, ina ia mautinoa o la e sao le faiga o le tuuga, e oo i le taimi e tini ai le tuuga. Ia, o le faamalosiau foi i tatou auvaa uma, ia, maua lo outou malosi aua foi lenei foi kaleni. Ia tatou maua foi se tuuga manuia, ia aemaise foi omai e matamata. Ua outou vaai ua amata ona atu atu i luga ia kolegiina o isi auvaa, o se event sili ona manaia foi i le silasila a le atunuu. Ia faauma ai lea o se tala a toe i ai se avanoa, ia, e fia fautua foi i nisi o mea e tupu i mea e tumutumu ai tagata. E i ai lava isi vaega o isi tagata faafiafiaga e matupogia alo ma fanau i le taimi o faatalitali ai foi ia savali. A o lea e afio mai le afioga ia Tanuvasa ma le afioga ia Agafili. Ia e i ai le fetuutuunaiga a le Komiti i fanau laiti e tuai atu se latou solo ina ia taumafai e aumai faamuamua. Ia ae tilotilo lava tagata ia aemaise ai aua ua tupu, a o la ua alu ia polokalame ae afaina, ae tapena lelei, tapena lelei foi ia le tatou atunuu. O le tulaga lea e tatalo atu ai le solo le afioga ia Tanuvasa e resitala, e i ai le mafuaaga ina ia avatu le igoa o le tou ausavali sao. Ia ona faasilasila mai lea faapea, ia o le ausavali a le mafutaga tina, o lo o taitaia mai ia tau lelei lou suafa matai, ma le aofai o tina, ia nai mea e faalauiloa atu ai, aua se information o la e fia malamalama ai, ona manaia lea o le alu o le solo. O le aoga lenei, o le aoga a ai, o le susuga i le pule aoga, Ia ne i te i ua tau makemake atu lava e le Komiti le tau o le solo, ia ae te i ua sese ai se faamaumauga e avatu. Pei o le agaga lena o lea e agai mai le Komiti e resitala. Ae fautuaina tatou savavali uma. A maua se solo e maea ta le 3 i le afiafi, o le tauga manatua lena o lenei solo, e omai tatou savavali uma. O le a taumafai lava foi a leoleo e faaalu le control, a o le faafiafiaga, o polokalame uma ua saunoa le Komiti, a e le maua faafiafiaga o le taeao, leai foi faafiafiaga o le po, e aiga e omai ai. A o le saogalemu lava ia, ao ma le po, o lea ua lava tapena i le Matagaluega. Ia faafetai lau Afioga mo le avanoa. Ia, ua faafofoga mai le paia o si o tatou atunuu. Saausi foi ma oooo sa matou tala e taumafai atu i le logopuialiiina o le atunuu aua ia polokalame mo lou aso fanau, le 64 tausaga o le faamanatuina o le tatou Malo Tutoatasi. Ia, ae tatala atu ia pe i ai ni vaega e fia fesili i o matou le avatua le avanoa ona vaemanua lea o sa matou tautalaga i lenei taeao. Ia, i le paia o le au faasalalau, ia ona faaiu ai lea o sa matou tala. Faafetai tele i lau Afioga. Ia, tumu atu ia, faafetai mo le polokalame o lea ua manino lelei faatulagaga. Faafetai foi o lea ua aumai ia le tatou polokalame, o lea ua manino aua le faatinoga o matou galuega. Ae o le fesili faamolemole i le tulaga lea i Fautasi, o lea, aua o lea ua manino, ae o le mea e le o manino mai, pe tutusa la le faailoga foi lea 50,000 o le fue laau, ia ma le auvaega lea le fautasi lea mo fue ia sipuni faamolemole. Ia, o le fesili o le mua ia o le fue laau e 50, ia faasolo i lalo isi, a o le mua o le fue sipuni, 45,000. Lona uiga e sili laitiiti le tuuga o le fue laau i le aso Gafua i le tuuga fue sipuni i le aso Lulu. O lea na e taua lau Afioga o le fesoasoani a le Malo lea na ave e fesoasoani i nuu ia po o afioaga ia o lo o aumai a latou fautasi. Lau Afioga pe mafai ona e faamanino pe fia le fesoasoani a le Malo? E 15,000 na ave e fesoasoani i vaa. E 10 mo le fesoasoani i vaa, ia aemaise foi le tausiga i lenei vaitau. Ona fai si umi e sa leai se tatou tuuga, ma sa alu foi le asiasiga a le Komiti ia feoloolo nai vaa e ua faaletonu ona le leva ona tuu. Ia ae ua utiuti foi le taimi e faatino ai tapenaga a nuu. Ia la na apa i ai le Malo, auala atu ai foi i le Komiti a le Malo, ina ia mautinoa ua toe faaolaola le tatou tuuga. Fesili, se i toe foi atu lava le eseesega o le fue laau ma le fue sipuni. E i ai se mafuaaga e eseese ai le 50,000 ave i le fue laau e 45,000 le fue sipuni lau Afioga? O le eseesega ae te fesili ai o le 50 toese 45 mo le 5,000 le ke fesili. 50,000 le ave mo le Pe Pe aisea e ala ai ona eseese ma le siampini o le fue sipuni? Ia, faafetai. Ia, ou te iloa o le silasila a le Komiti, o le foe laau lava ia po o le foe a le atunuu. O le foe laau, o tatou vaa foi, o vaa agafau i ei i mea o lo o mafai ona maua e le tatou atunuu. Ae o le foe sipuni, ia o le foe uga, o le foe e le mafai ona fai i inei i le tatou atunuu. Ia la na tau ave ai foi le eseesega, a o lea e i ai le fuafuaga ona po o fea tonu le foe e manao ia le Komiti ma le Faigamalo e faatumau, ia ona i ai lea o se isi fetuunaiga. A o le tatou atunuu na masani lava i le foe laau. Sa fetuunai foi ma vaa sa matou fono. E ese foi le manaia o le tuualalo a sui o vaa taitasi, toeaiina ua leva ona latou aloa foi lenei kalegi, e prefer lava latou i le foe laau. Ona musu lava la le matou Komiti e faapea e fai se faaiuga sa foe laau na le foe sipuni, ona o le taua foi o le faalogologo i le taimi na feiloai ai. E lea la na manatu, e vaai atu lava i loto o le toatele o le atunuu e ona vaa, e pele lava i latou le foe laau. Ia lea la na faaauau ai loa laia. Ae o le tapenaga o le foe sipuni, o lea na i ai le faamoemoe o Tutuila, e le i ai ni latou foe laau. Ia ona faapea loa lea, a faapea o se auala tatou te mili ma vaai mai ma isi atunuu, e leai ni fue laau, e tatau la ona sauni ni tatou fue sipoki. Ma le faaaloalo. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Sui Komesina. Ma lau fesili mulimuli, ona o lea e faataua mai i lau folasaga ma lau pei ona tuanai atu i lau folasaga, i le sao lea ma le manino lelei o suafa ma faamatalaga o lea savali ma lea savali a po o ai na taitai. Faamolemole lava mo le matou galuega, ona se i tuu atu pea i luma o lau Afioga, pe maua se avanoa e maua ai foi e matou ia le tou sheet lea e faaaoga i le aso lea mo faasalalauga lau Afioga. Ia, e faigofie, o le tatou galuega e faasoa. Aua o le faamatalaga ia o le a saunoa i ai tatou announcers foi mo le solo. E mafai foi ona faasoa ma outou aua e alu foi outou ia i luga o outou alaata ma alaleo. Faigofie ai ma consistent le tatou faamatalaga e tuuina atu i le atunuu. Faamalo le tanoa i le Komiti mamalu. O le NUS TV. Go ahead. O le faafesili lau Afioga faamolemole tulaga e fia manino ai le atunuu pe fia aso ia e malolo ai tatou atunuu i tulaga fua faamolemole la. E tasi le aso malolo faatulafonoina e tusa ai ma Tulafono o Tulaga Tau Galuega ma Labour. Na o le aso muamua o Iuni, ia ma ua fausia foi e le Komiti ma le Malo le faamamaluina pea o le aso malolo lea i le aso Gafua. O lona uiga la o le aso Gafua o le vaiaso fou lea e sisi ai le tagavai, tatou fua. Pau lena o le aso malolo faatulafonoina. A o le aso Lua, aso Lulu, tatala pea le atunuu, tatala pisinisi e le atunuu, o tusa o le aso faigaluega masani. O uiga la e le o se holiday, e le o se holiday foi a le Malo. Tatala galuega a le Malo e faaauau, tatala pisinisi i le atunuu, ia aua o aso e le tumutumu ai, ia e fai ai faatauga ma vaega eseese, aemaise o le tele o tatou Malo ia e agai mai, ia aemaise foi o le atunuu o la e agai mai e tatou te fai sisigafua faatasi, ia o i latou na o le aoga tele mo nai o tatou pisinisi. Ae tatala foi ma pisinisi a le Malo ia i ona ofisa uma i le aso Gafua ma le aso Lulu. Toe foi atu i lau Afioga lea taua faamolemole i tulaga o ua le pe le i mamao atu ona taofia ai ia talosaga mo paopao. Po o le a se numera o paopao ua maua ae po o le a foi se faataitai o le manumalo e maua e le paopao faamolemole. Faafetai. Ia, lea o le a lafo atu ia Tanuvasa se tasi foi o sui o le Komiti. Faafetai. Fesili paopao. E 8 paopao na resitala mai. O lea foi la ua i ai le fuafuaga e fai ia heat e lua. Fai ia heat e lua, ia o le taumafai lava aua ne i putuputu le pe e ai se faaletonu e tulai mai pe a tele tele foi. Ia, le heat muamua, ia, fa vaa faapea foi le heat lona lua, ia, tasi e tau le tolu, ia, ona maua ai laia le le tulaga muamua i le tau tulaga tolu mai heat ia e lua, ia ona fai ai laia lea o le final. O le fuafuaga la lena o lo o taoto i ai ia le fuafuaga lena i ai i tatou paopao. Ae 8 paopao ia ua faamaonia ua resitala mai. Ia, o le aofai o le faailoga o lea na fuafua e $1,000 i le ia faasolosolo ifo lava le i lalo. E foi la i ai le fuafuaga i le final, ia ona e foi lea o le fesuiaiga. Ou te iloa o au lea o le a lasi atu ai ia matou fesili foi i lenei itula o le taeao. Ia o lau fesili e agai tonu atu lava i le afioga foi ia Agafili, pe mafai ona faailoa mai, ia pe fia se vaegatupe atoa o lo o mafai ona faatino ai polokalame ia Soeono mo le faamanatuina o le tatou 64 tausaga. Ia, faafetai. E le o pau mai ia le soa komiti o feagai ma tulaga tau tupe. E i ai foi soa komiti a ia e feagai ma le tulaga tau tupe a le i le faatinoina atoa. Ae o le faafofoga mai o si o tatou atunuu ma le polokalame, ia, o le polokalame nei ua tele, ae sili atu nai lo tatou polokalame talu ai. Masalo e aiga agai i le tatou polokalame sa faatino ai le tatou 60 tausaga. ma le polokalame pe manatua le tatou Iupeli Siliva i le 2012 i le faailogaina o le 50 tausaga. Ma e a foi e faapena foi la le faatinoga o le tatou polokalame lenei ona o le tele o tatou events ma le agaga ia toe lalaga uma le agaga o le opogi i le atunuu o le faamoemoe tele lenei, aemaise lava ia ua toe tuufaatasi ai ma taaloga eseese, ia o faafiafiaga eseese. Ia ma le agaga lea e toe tapue pei ia o le a foi o le anava o le tatou faamanatuga Samoa ua tasi mo se amataga fou. O le tatou budget la i ai, pe a ma le, po o le $5 miliona le budget lena. O lona uiga e le o eseese ma le budget lea sa faatino ai le tatou galuega i le 2012. Ia e faapena foi le galuega o le 60 tausaga sa faatino ai. Ia o vaegatupe e fetuutuunai e le Malo i vaega eseese mo o lea ua outou faafofoga mai i faailoga mo tatou faagatama, o faailoga mo autaaalo, ia o faailoga mo nuu ia ua mai itumalo lea ua autovaa mai mo faafiafiaga faaleaganuu ma pese faaleaganuu. E faapea foi ma faailoga mo i latou aoga o le a savavali. Ia ma le taligasua, mea masani mo o le faatupeina o lenei faamoemoe tele o le atunuu. Ia e faatupe uma ai i seleni ma o vaegatupe ia lea ua faataoto e faatino ai le tatou galuega i lenei tausaga. Mo le tou komiti. Tena o le fia mautinoa lava ona o lo o i ai foi latou o lo o tuufesiligia. E pe na o le faamautu pe faamaonia e foi. O le aso lenei o le a fuafua mo tatou tapenaga, e i ai ia taumafataga fua mo le atunuu faamolemole. Ona o lea e agiga foi i luga o upega tafailagi mo le faamautinoaina faamolemole lau Afioga. O i ai ia tatou valaaulia, mea masani lava, so o se polokalame lava faale-Malo, ia e i ai lava valaaulia, ia o invitations. Tatou valaaulia ia o lea o le a e mo tulaga masani i taumafataga. O lo o i ai foi la le faamoemoe o le Komiti, ia e maua se fesoasoani atu mo ausavavali. Mo ausavavali foi ia e i ai aoga, aemaise i aoga. O le a tau aunoa Matagaluega ia a le Malo aua o Matagaluega. Ae mo nai fanau aoga ma tulaga i faalapotopotoga foi ia mai tua ma e i ai le faamoemoe, ia pe tuuina atu i ai se sina fesoasoani, fesoasoani i ai i se iputi o le taeao pe $300, ia e kalamasine i ai le vaega lea, e maua ai se faasiligamalosi mo le aso lea. Ia, a o tulaga ia i tatou valaaulia masani, ia, o le tali faaaloaloaga a le tatou Malo e vaai lelei latou ma ia, e toatele foi le atunuu o lo o valaaulia i a tatou faafiafiaga ia ma tatou polokalame. Peseta, faamolemole lava le ia taua lou fesili mulimuli lava lea mo le ona o le taua o le tou pitolaau mo le saogalemu. Lea foi sa lilifa i ai lau saunoaga lau Afioga. E toafia se malu o le Malo o le a faapea ona galulue i le aso lea i aso ia e 6? Ua uma faataoto le matou operation mo le sisigafua. Ua uma foi ona fai le matou feiloaiga anapo ma le matou Matagaluega. Fai foi le matou faigalotu e tuu ai i le Atua le matou galuega. Ia ma faamalamalama ai. O le independent operation a leoleo e le se mea faatoa fai nei nei sisigafua. Ia, toeitiiti lava 400 leoleo e alu a le operation atoa e kava uma ai aso ia. E o mai le po, e o mai le ao, feaveaiga o Malo. A o lo o i ai lava leoleo latou te faaauauina tiute masani, aua le service delivery i le normal i tatou citizen o le tatou atunuu, aso uma, i mea la e tupu i le tatou atunuu, e fia faaulu ai tagi, fia manaomia le fesoasoani, la e tumau lava le normal service. Mai lava i Ofisa o Leoleo uma seaoia i Apia, o lo o i ai lava le traffic feagai ma case lava ia ma luga o le auala, o lo o i ai lava le Ofisa Suesue e feagai ma suesuega, Savaii ma Pou i tua, o la e faatumauina. E le o faatamala foi matou ia i le faatinoga o le auaunaga ia i totonu o le tatou atunuu, a o feagai isi leoleo ia ma le faatinoga o le fua. O lo o i ai leoleo o lea e lavevea i le savali o le fua, le Guard of Honour, ia o le Royal Police Band, ia toeitiiti lava maua ai le isi 100 ma ona tupu i ina, la e occupy ai. A la e lava le aufaigaluega. Ia, e i ai le... E leai se fesili faamolemole i le tou laulau, ae le matau atu e 3 aso o le faamoemoe i le Aso Gafua i le Aso Lulu. O lea foi e matau atu e fai si umi o le polokalame. Ua na o se talosaga i le tou laulau faamolemole pe maua ni official passes o matou taavale, faafaigofie foi ona matou feoai. Aua o lea e matua tumu lava i le aso lea, ia faafaigata ai foi le matou galuega faamolemole. Ia, taoto atu lea ia Minisita ma foi lea Patu, o mea ia o mataupu na e sort out o lo o i ai ia tulaga faapena e mafai ona tatou galulue ai. Ae Tanu, e i ai se isi vaega mulimuli e saunoa ai? Faafetai i lau Afioga Agafili. Lea ua tele ina faamanino ia tulaga o le polokalame. Pau o lea o lea e matau atu e taua ia le fesili i tulaga i resitala o Faalapotopotoga, Matagaluega ma Aoga. O le Matagaluega o Aoga, aoga uma lava o le Matagaluega o Aoga o lo o fai ai le resitala. E logo atu ai foi i le mamalu o le atunuu, ia, i pule aoga ma faiaoga, resitala i le fai le resitala i le Matagaluega o Aoga. Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, ia, o lo o resitala i le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, ia, po o le SDA. Ia, a o Fono Faavae, ia, ma itumalo, ia, o lo o resitala i le resitala i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia, o le tulaga lea e toe faamanatu atu i ai, ia, resitala uma ia faalapotopotoga, ia, e faafaigofie foi ona maua ma faafofoga foi ia le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, ia faapea atunuu i fafo o lo o maimoa mai i tatou faamoemoe, ia, ma faalauiloa atu ai ia lenei faalapotopotoga, ia, ma i latou foi o lo o faafoefoeina, faatonutonuina ia faalapotopotoga ma aoga taitasi. Ia, pei na o se vaega nei, e oo foi la i tatou faafiafiaga, ia, o lo o ua tapena uma foi ia vaega taitasi nei e mafai ona faailoa ia itumalo, afioaga, le maualuga, ia, ma le mamalu foi o tupu ma tamalii o le a afifio ma talaau mai, ia, pe o le a faafiafia ia i le aso mo le 64 tausaga o si o tatou atunuu. Ia, pei na o se vaega lea Agafili e toe faamanatu atu ai ma le agaga faaaloalo. Tai, ia, ua fofoga maua si o tatou atunuu i le taumafai atu o le tatou Komiti Logo Puialii i vaega eseese uma lava. O le upu ua mulimuli o le tatou Komiti, ia, Samoa e, i ou tupu ma ona ee, ia, aemaise foi i vaega eseese o si o tatou atunuu, ia, alo maia, alo maia i la tatou faamanatuga i lenei tausaga ua tapenaina vaega eseese e pei ona taumafai atu le tatou Komiti, ae o la matou tuualalo e faafofoga mai e Samoa, o upu lava e fai i faaagatama, ia, e a alo lelei ia le faatamasoalaiga ae foe pese, ia ona i ai lea o le upu Samoa, ua foe lava pese. Ae a faapea e alo foi foe ae asa, ia ona avea lea ma faatagimata o le sami e pisi pe afai e asa, ona vaemanua lea o le faamoemoe o si o tatou atunuu. Le paia e o le atunuu, ia, mai ona tupu ona ee seia oo atu i le loaloa o le tatalo a le tatou Komiti, tatou ave i le Atua, tatou nofo tatalo ma tuitui le lagi ina ia manuia faiva. Lea foi sa tatou vaai i le louloua o le tau i le amataga o lenei vaiaso, ia lea ua tatou vaaia le susulu matagofie o le la i nei Apia nei. O le matou talitonuga lea, afai e au faatasi le tapenaga a Samoa ma le Atua ua faavae ai si o tatou atunuu, e lagomalu mea uma. Aualiitia le faafofoga mai o si o tatou atunuu i ona itu eseese ma tafa o le atunuu i la outou tapuaiga. Agalelei le Atua i faiva ma alavasiga o feagai ai, le tapuaiga mau a tatou matua tausi e faapea foi le loaloa, aemaise ia o le tapuaiga a tupu ma ee o lo o faafofoga mai i tafa e fia o le atunuu. Afai ua o le a agai mai, ia folau ma le manuia. Tatou feiloai i Tumua nei i le agalelei faasoa o lo tatou Atua. Faasoifua ia. Natural Samoa water, the taste of nature.